Vai, meu parceiro, não vou na provocação, caralho. Só provocação, não vou na provocação. Não vou nem, não vou nem com você aqui, rapaz. Não vou nem muito salário já. Muito vai ter metido o futebol lá, hein? Eu vou te ver o futebol lá. Mesdames, eu vou na Coupe du Monde. Toutes côtés, mesdames, eu vou te ver o futebol lá. Mais vous comptez, je vais te demander pour vous. Je dis à ceux même qui viennent camper. Qui dit président Dadou? Pas qui paye, ça va pas passer. Et qu'on est classé, mais pas passer. Parce que c'est Dadou qui va pas foutre là. C'est lui qui maman. Mouns, les Dadou, les Timoun, on ne pas manger. C'est demandé Dadou, je vais qu'on a demandé. Pour pas Timoun, on mange. Mouns, je vais pas football là. Je vais pas football là. La politique, la caillot. À la fin.